اجلاس بزرگ بین المللی در ژنو با حضور رئیس جمهور برگزیده مقاومت 20 سپتامبر 2013 29 شهریور 92. فراخوان فوری به آمریکا و ملل متحد، ضرورت اقدام عاجل برای نجات 7 گروگان اشرفی که در معرض استرداد به رژیم آخوندی هستند. خوزه لوئیس رودریگز زاپاترو، نخست وزیر پیشین اسپانیا. جولیو ترتزی، وزیر خارجه ایتالیا 2011-2013. هورست تلچیک، رئیس کنفرانس امنیتی مونیخ 1999-2008. نخست وزیر سید احمد غزالی. اینگرید بتانکور، کاندیدای ریاست جمهوری کلمبیا. فیلیپ کراولی، سخنگو و معاون وزارت خارجه آمریکا 2009-2011. اریک ورو، نماینده پارلمان فدرال سوئیس. آلساندرو پاگانو، نماینده پارلمان ایتالیا. سناتور مارگاریتا دوران، عضو سنای اسپانیا. سناتور کارلوتا ریپولی، عضو سنای اسپانیا. الس دمول، نماینده پارلمان بلژیک. طاهر بومدرا، مسئول پرونده اشرف در سازمان ملل. ژنرال مسقال البتیش، ستاد ارتش آزادی سوریه. مارک کینزبرگ، سفیر پیشین آمریکا در مراکش. سرهنگ وسلی مارتین، فرمانده حفاظت اشرف. و سناتور رابرت توریسلی.
به نام ایران و به نام آزادی. با سلام بر شهیدان کهکشان اشرف، فرمانده زهره قائمی، همردیف مسئول اول مجاهدین و فرمانده گیتی گیوچیان، معاون مسئول اول مجاهدین و 50 مجاهد قهرمان دیگر که در رزم ستایش انگیز خود اشرف را جاودانه کردند. زهره و گیتی و شماری از برادران مانند احمد گشا که با اونها شهید شدند سالها در حفاظت مسئول بودند و به خصوص در مورد گیتی و مسئولیت‌هاش من برای همیشه مدیون او بوده و هستم. روز 10 شهریور نقطه عطف مهمی در صحنه سیاسی ایران و در تاریخ مقاومت برای آزادی شکل گرفت. در این رویارویی آن زنان و مردان شجاع با دست خالی تا آخرین قطره حیات پرفروغ خود پایداری کردند. بالاترین سمبول‌های آرمان مقاومت به هر قیمت که مرام تسلیم و عجز را از بنیاد باطل کردند و به آن قاطعانه نگفتند. آری، نگاهبانان شرف ایران و ایرانی، پرچمداران وجدان و ارزش‌های بشریت معاصر علیه دیکتاتوری و تروریسم و صدور ارتجاع و بنیادگرایی. درود بر همه آنها. برای شخص من به خون غلتیدن 52 تن از عزیزترین خواهران و برادرانم البته که مایه دردی عمیق و رنج بسیاری است. اما این حماسه از یک طرف برای من و تمام اعضا و حامیان این جنبش انگیزشی برای مقاومت صدچندانه است و از طرف دیگر جایگاه مقاومت و ارتش آزادی مردم ایران را برجسته می‌کند که یگانه هماورد رژیم ملت فقیه و تهدید اصلی موجودیت این رژیم است. این واقعیت را هیچ کس آشکارتر از خود رژیم بیان نمی‌کند. سپاه پاسداران در اطلاعیه خود کشتار مجاهدین در اشرف را مایه تشفی خاطر امت خمینی و انتقام الهی البته از نوع ولایت فقیه توصیف کرد. 2 روز بعد فرمانده سپاه پیروزی قدس در مورد این حمله در مجلس خبرگان سخنرانی کرد و گفت این قضیه مهمتر از حمله مرصاد است. تشبیهی که متعاقباً توسط جانیان ریز و درشت حاکم بر ایران تکرار شد. از اونجا که آخوندهای حاکم بارها عملیات به اصطلاح مرصاد یعنی مقابله با پیشروی ارتش آزادی بخش ملی رو بزرگترین عملیات خودشون در مقایسه حتی با جنگ ایران و عراق توصیف کردند و از اونجا که بارها اون رو فراتر از عملیات بیت المقدس و همچنین گرفتن خرمشهر توصیف کردند، بنابراین از نظر اونها کهکشان اشرف با مقاومت و ایستادگی 10 ساله و با درخشش ستارگانش بسا مهمتر و فراتر از این چیزها بوده است. مسعود گفته بود که اونچه که در اشرف و لیبرتی جریان دارد عین کارزار سرنگونی است و آخوندها و پاسدارانشان این را بیش از هر کس احساس و اثبات و اذعان کردند. با همین ارزیابی جانشین فرمانده کل سپاه پاسداران گفته که این حمله اهمیت راهبردی وسیعی در آینده منطقه دارد و دارای ابعاد بسیار عظیمی است. راستی چرا حمله به افراد بی سلاح و بی دفاع
که در حالت بازداشت خانگی هستند چنین اهمیت استراتژیکی دارند؟ در عملیات فروغ جاویدان آخوندها از پیشروی ارتش آزادی تا پشت دروازه کرمانشاه احساس تهدید کردند. اما حالا بسا بیشتر از اون از حضور فقط 100 مجاهد بی سلاح در اشرف احساس تهدید کردند. راستی چرا؟ این همه احساس خطر از چیست؟ حقیقت این است که دشمن در تنگنای بحران سرنگونی مجبور شد روشن‌ترین وجه جایگاه واقعی مجاهدین و مؤسسان چهارم ارتش آزادی مردم ایران را بیان کند. بنا به تجربه‌های بزرگ تاریخ چنین رویارویی‌هایی که البته با پرداخت بهای سنگین و خونین همراه است مایه جهش‌های سیاسی و مبارزاتی و راهگشایی‌های بیمانند شده است. ارتش آزادی از روز اول تهدید موجودیت حکومت آخوندها بوده و هست. در سالهای بعد از آتش‌بس در جنگ ایران و عراق آخوندها بارها پایان کار این جنبش رو اعلام کردند، اما در خطیرترین بزنگاه‌ها ناچار شدند که حتی 7 تیپ لشکر سپاه پاسداران را برای از میان برداشتن این جنبش اعزام کنند. البته اگر یادتون باشه در همون زمان گفتند که از دیواری بالاتر از قد خودشان بالا رفته بودند. در اون سالها بارها به موشکباران مراکز این جنبش دست دادند که فقط در یک نوبت در عرض چند ساعت 1000 موشک به پایگاه‌های مختلف این ارتش شلیک کردند. بعد از حمله آمریکا به عراق در سال 2003 نیز بمباران ارتش آزادی توسط آمریکا بازداد و بند و به درخواست آخوندها صورت گرفت. اما همه اینها نتوانست این جنبش را از بین ببرد. در 10 سال گذشته هم به رغم یک محاصره ضد انسانی، به رغم 670 روز شکنجه روانی با 320 بلندگو و به رغم حملات نظامی و تروریستی متعدد، همین مجاهدین و ارتش آزادی با دست خالی مهمترین و اثرگذارترین جنبش مقاومت در برابر رژیم ولایت فقیه رو زنده نگه داشتند و به پیش بردند. سرچشمه این پایداری رو باید اولاً در اصالت استراتژی ارتش آزادی جستجو کرد که تنها پاسخ دیکتاتوری مطلقه مذهبی رو سرنگونی تمام عیار اون و همه دار و دسته های داخلی آن می‌داند. ثانیاً آن را باید در کیفیت انسانی خیره کننده زنان و مردان پیشتاز، فداکار، وارسته و سراپا متعهدی دید که حاملان پاکباز این استراتژی بوده و هستند. مسعود که ارتش آزادی را بنیانگذاری کرد و هدایت کننده نبرد بی امان علیه دیکتاتوری مذهبی بوده، بزرگترین ارمغانش برای جامعه ایران تربیت همین نسل خجسته است. ایستادگی و تسلیم ناپذیریش در برابر این رژیم مایه مباهات تاریخ ایران و وجود سرشارشان سرمایه آزادی ایران فرداست. درود بر این نسل و درود بر جانفشانی ها، فداکاری ها، مقاومت ها و پایداری هایش.
در 10 شهریور در اشرف رخ داد یک اعدام جمعی بود. آدمکشان مالکی خامنه‌ای اشرفی ها را دست بسته یک به یک تیر خلاص می‌زدند. اگر سینه سپر کردن و ایستادگی مسئولان و فرماندهان ارشد و مقاومت جانانه یکایک مجاهدین در برابر مهاجمین نبود، همین 42 نفر هم اکنون زنده نبودند، یا تیر خلاص خورده بودند و یا گروگان بودند. سالها پیش در همین ژنو در کنار مقر اروپایی ملل متحد تروریست های اعزامی رژیم لطیفقی دکتر کاظم رجبی شهید بزرگ حقوق بشر ایران رو هم ترور کردند و به سر او تیر خلاص زدند. همچنین آدمکشان این رژیم در روم نماینده شورای ملی مقاومت در ایتالیا محمد حسین نقدی رو ترور کردند و به سر او هم تیر خلاص زدند. تیر خلاص زدن به اسیران دستبسته، شلیک به سر مجروحان بر روی تخت بیمارستان یا آدمربایی نه نشانه قدرت بلکه علامت وحشت آخوندهاست. جنایت علیه بشریت در اشرف همانند جنایت علیه بشریت در سوریه، اون هم با سلاح شیمیایی، گواه احساس خطر و بنبست مرگبار 2 دیکتاتوری رو به سقوط در تهران و دمشق است. حقیقت این است که 2 ماه پس از نمایش انتخابات و شروع کار رئیس جمهور جدید رژیم، آخوندها به پروژه اعتدال مورد ادعای خود تیر خلاص زدند. در این 2 ماه در همه مؤلفه ها مخمسه حکومت آخوندها مرگبارتر شده است. در سال 67 خمینی بعد از سرکشیدن جام زهر آتش بس به قتل عام زندانیان مجاهد و مبارز دست زد تا از سقوط رژیمش جلوگیری کنه. حالا خامنه‌ای در حال پیروی از همان الگوی لعنت شده است. همچنان که مسعود گفته است، خامنه‌ای و مالکی تا زمانی که یک فشنگ هم داشته باشند از مصرف آن علیه ما خودداری نخواهند کرد. بنابراین ایستادگی و کارزار در اشرف و لیبرتی عین کارزار سرنگون است. اگر غیر از این بود 20 ماه است که ما طبق طرح کوبلر و سازمان ملل در پی فشارها و اطلاعیه‌های زنجیره‌ای خانم اشتون و وزارت خارجه آمریکا و دولت‌های مختلف اروپایی برای رفتن به کشورهای دیگر به مکان موقت ترانزیت رفتیم. اما در مکان موقت عبور که باید به طور معمول چند روز یا چند هفته یا حداکثر چند ماه می بود، به جای امنیتی که اون رو 4 میخه وعده دادند و مکتوب کردند، در عمل بمب و موشک و انفجار و تیر خلاص دریافت کرد. بنابراین باید گفت که کهکشان اشرف تا اونجا که به مردم و مقاومت ایران برمیگرده درخشانترین فروغ راهگشا و مایه سربلندی و استواری اراده ها برای پیروزی است. اما تا اونجا که به مماشاتگران و آخوندها در سازمان ملل و آمریکا و اروپا برمیگرده، این کشتار اسباب ننگ و روسیاهی همیشگی برای است. مقاومت ایران و حامیانش در سراسر جهان بارها هشدار داده بودند که دولت دست نشانده آخوندها در عراق در تدارک فاجعه انسانی دیگری علیه مجاهدین است. نزدیک به
900 روز است در این شهر در برابر مقر ملل متحد اشرف نشان‌ها، این زنان و مردان خستگی ناپذیر تحسن کردند و هر روز این هشدار را تکرار می‌کنند. ما صدها بار گفتیم و فریاد کشیدیم، صدها بار نوشتیم و به دولت آمریکا و ملل متحد گوشزد کردیم که طرح یک هشدار، اون هم قدم به قدم در حال اجراست، اما جز سکوت و بیعملی پاسخی نشنیدیم. اگر دولت‌های غرب به جای انجام وظایف خود مماشات با آخوندها را در پیش نگرفته بودند، نه دیکتاتور سوریه در قتل عام شیمیایی مردم این کشور دست باز پیدا می‌کرد، نه خامنه‌ای و مالکی قادر می‌شدند به قتل عام اشرفی‌ها این چنین مبادرت کنند. مگر ایالات متحده تعهد نداده بود که در ازای سلاح‌های مجاهدین حفاظتشان را تامین کند؟ مگر در شروع جابجایی مجاهدین به لیبرتی دولت آمریکا در اطلاعیه‌های وزارت خارجه خود نسبت به حفاظت و امنیت آنها متعهد نشده بود؟ مگر آمریکا یکی از طرف‌های چهارگانه توافقی نبود که حضور 101 مجاهد خلق در اشرف را تضمین و حمایت کرد؟ چرا تمام این تعهدات نقض شد؟ اگرچه سرکوب و محاصره و موشکباران را خامنه‌ای و مالکی می‌کردند و می‌کنند، اما یک کره هماهنگ از وزارت خارجه آمریکا تا مقام‌های ارشد اتحادیه اروپا و مدیران سازمان ملل خود ما را هدف قرار می‌دادند. همین کار هماهنگ و سلسله‌ای از تعهدات خیانت شده آمریکا بود که راه این جنایت هولناک را باز کرد. روشن است که تا آنجا که به طرف‌های بین‌المللی برمیگردد، باز هم ملاحظات دیپلماتیک و منافع تجاری خود را بر آزادی و مقاومت و حقوق بشر ایران ترجیح می‌دهند. با این حال ما عهد کرده ایم این روند ظالمانه را تغییر بدهیم. ما عهد کرده ایم که این توازن ناحق و نامشروع را در هم بشکنیم. ما عهد کرده ایم که اجازه ندهیم که دولت‌ها و نهادهای بین‌المللی با سکوت و بیعملی راه را برای رژیم‌های دیکتاتوری هموارتر کنند. و ما عهد کرده ایم که اگر 100 بار دیگر هم قول‌های خیانت شده تکرار شود، دست آخر حقوق ضایع شده ملت ایران را استیفا کنیم. آن همه سخنان نغز و زیبا در مورد آسوپی چه شد؟ در جلسات شورای امنیت کوبلر پیاپی به پشتوانه شما و به نقل از شما به حکومت عراق دستگل میداد و از صبر نازک شونده آن سخن میگفت و ما را تهدید میکرد. شما چرا اینقدر در برابر جنایتکاری که دمخور نیروی تروریستی قدس و عوامل دشتاپوی آخوندی و جاده صاف کن و توجیه کننده این حملات بود سکوت کردید و به او میدان دادید؟ مگر همین فرد نبود که به جای فاشیسم دینی و دست نشاندگان آن در عراق ما را ناقض حقوق بشر معرفی میکرد؟ چرا هیچگاه از او نپرسیدید که در مقابل آن و آن همه تعریف از حکومت عراق چه امتیازات
رشوه‌هایی گرفته است. راستی چه کسی بعد از این قتل عام فجیع در اشرف میتواند سکوت کند و با وجدان آسوده بخوابد؟ چیزی نگوید. وقت آن است که وجدانهای آگاه دیگر سر سوزنی، مماشات و کنار آمدن با جلادان را نپذیرند. نباید گذاشت که سیاست شنیع تقسیم مسئولیت بین جلاد و قربانی را تکرار کنند. نباید گذاشت مانند آنچه در 2 سال گذشته نماینده ویژه دبیرکل ملل متحد در عراق انجام داد، باز هم روش شکنجهگران در مقصر جلوه دادن قربانی و ستمزده تکرار شود. از فردای حمله آمریکا به عراق و اشغال این کشور، موضع رسمی اشرفی‌ها و مقاومت ایران که بارها به مقام‌ها و فرماندهان ارتش آمریکا گفته شد این بود که اگر حاکمان عراق با ادامه حضور مجاهدین مخالفند، ما پیوسته آماده‌ایم که این کشور را ترک کنیم. گفتند که حاضریم همین امروز همگی با هواپیما به آمریکا یا اروپا منتقل شد. بعد از آن هم در خلال سال 2011 اشرفی‌ها 14 طرح برای انتقال از اشرف ارائه کردند. از پذیرش طرح پارلمان اروپا تا رفتن به قطع زمین در اردن یا سایر کشورهای همسایه تا انواع گزینه‌های دیگر. اما همه این طرح‌ها بر اثر کارشکنی‌های رژیم آخوندها و همچنین دولت وابسته در عراق و تسلیم شدن آمریکا در مقابل شانتاژهای رژیم مسکوت ماند. در قدم بعدی اشرفی‌ها از حقوق قانونی خود برای انجام مصاحبه‌های پناهندگی در اشرف صرف نظر کردند. سپس پذیرفتند که خانه 26 ساله خودشون در اشرف رو ترک کنند. اما صورت مسئله این نیست. من بارها گفتم و باز همینجا تکرار میکنم که خواست واقعی رژیم آخوندی این نیست که مجاهدین اشرف یا عراق را ترک کنند. هدف رژیم نابودی فیزیکی مجاهدین و یا تسلیم آنهاست. گزینه سومی در کار نیست. و حالا پس از گذشت 20 ماه تمام این دوره را میتوان در چند نکته جمع‌بندی کرد. اول اینکه 3 بار موشکباران لیبرتی در ماه‌های اخیر ناامنی مبرم این کمپ را به یک مسئله عاجل تبدیل کرده است. نیات شوم حکومت عراق از اینجا پیداست که به رغم توصیه‌ها و درخواست‌های وزیر خارجه آمریکا و سایر مقامات آن هنوز هم از انتقال تجهیزات حفاظت شخصی و پزشکی از اشرف به لیبرتی ممانعت می‌کنند، مثل کلاه و جلیقه حفاظتی که همه مانیتورهای ملل متحد هم اونها رو به تن دارن، از اونها برخوردارن. حتی از خریدن و وارد کردن بیل و کلنگ و آجر و سیمان برای ساختن سرپناه برای مجاهدان لیبرتی ممانعت می‌کنند. دوم اینکه طبق بیانیه 13 سپتامبر کمیسر عالی پناهندگان ملل متحد در 3 سال گذشته فقط 210 نفر به کشورهای دیگر منتقل شدند و این تازه با وجود تمام فشارها و تلاش‌های خودمان برای انتقال به کشورهای دیگه بوده. در نتیجه تا چشم‌انداز نامعلوم اکثریت بزرگی از ساکنان در معرض خطر قرار دارند. و سوم اینکه قتل عام 10 شهریور در اشرف وضعیت ناامن لیبرتی را به صورت یک امر اضطراری درآورده که هیچ تعلل و تأخیری در آن مجاز نیست، زیرا خطر و تهدید امروز در لیبرتی بسا بیشتر است
از دیروز و نه کمتر. بعد از قتل عام در اشرف و انتقال آخرین گروه اشرفیاب لیبرتی، مقام‌های حکومت آخوندی و سخنگویان کمیسیون امنیت مجلس رژیم فریاد زدند که کار مجاهدین تمام شده نیست و باید که این جریان در کل کره زمین منهدم شود و هر جا که آشیانه یا مرکزی دارند باید بر سرشان خراب شود. آنها همچنین گفتند که وضعیت افراد لیبرتی را دنبال می‌کنیم و وقیحانه گفتند که استرداد اعضای مجاهدین را پیگیری می‌کنیم و همچنین هشدار دادند که هیچ کشور خارجی و هیچ کشور سومی حق ندارد آنها را به صورت متمرکز بپذیرد تا سازمان منسجم خودشون رو بتوانند حفظ کنند. به خاطر همین تهدیدها در 2 سال گذشته من موضوع امنیت لیبرتی رو به اطلاع همه از جمله به اطلاع سازمان ملل رساندم که نمیتوان تحت عنوان کمپ ترانزیت موقت از تأمین امنیت لیبرتی سرباز زد. و حالا مجددا تکرار میکنم که همه کسانی که امنیت لیبرتی را با وعده پوشالی انتقال سریع ساکنان به کشور ثالث نادیده میگیرند عملاً در جبهه دشمن و علیه مجاهدان آزادی هستند. تأکید میکنم که 1. گروگانها باید بلادرنگ آزاد شوند. بر اساس تمامی اطلاعات مشخص، مکرر و گسترده گروگانها در دست دولت عراق هستند و ما در این باره اطلاعات دقیق و جزئی را به مقامات آمریکایی رسانده‌ایم و با اونها در میان گذاشتیم. همچنین به اطلاع کمیسر عالی پناهندگان، کمیسر عالی حقوق بشر و اتحادیه اروپا هم اطلاع دادیم و باز هم خواهیم رساند، چون این اطلاعات به طور مستمر در جریان است. ما روزانه آنها را دریافت می‌کنیم و روزانه آنها را به اطلاع همه این مراکز می‌رسانیم. دولت آمریکا باید موضع روشن خود را در مورد گروگان‌ها اعلام کند و الا معنی جز معامله و همدستی در این کار کثیف وجود ندارد. دولت آمریکا، اتحادیه اروپا و ملل متحد باید برای دولت عراق روشن سازند که سرکوب پناهندگان ایرانی در عراق و نگه داشتن این گروگانها روی روابط اقتصادی و سیاسی با آن تأثیر جدی خواهد گذاشت. برای آزادی گروگانها بسیاری از مجاهدان لیبرتی و همچنین بسیاری از هموطنان در چندین کشور از جمله همینجا در ژنو به اعتصاب غذا دست دادند. مسئولیت جان و سلامت اعتصاب غذا کنندگان که در اینجا حضور دارند، تعدادی از اونها، با ملل متحد و دولت آمریکاست. مانیتورینگ سازمان ملل و نیروهای کلاه‌آبی ملل متحد باید به طور شبانه روزی در داخل لیبرتی مستقر شوند، زیرا بدون حضور یک نیروی ثالث در لیبرتی هیچ امنیتی متصور نیست. در اسرع وقت باید 17500 تیوال و سایر الزام‌های حفاظتی نظیر جلیقه و کلاهخود به لیبرتی منتقل شود و ساکنان اجازه ساختمانسازی و دولایی کردن سقف بنگال‌ها را با حق خرید و انتقال الزامات آن از اشرف داشته باشند. از طرف دیگر
لازم است برای موضوع اموال و دارایی‌های مجاهدین در اشرف راه حلی در پیش گرفته شود تا بتوان هزینه‌های سنگین انتقال به سایر کشورها و همچنین هزینه‌های سنگین یومیه رو پرداخت. به عنوان گزارش برای شما در 20 ماه گذشته ما بیش از 10 میلیون دلار در لیبرتی فقط برای سوخت و آب پرداختیم، چون در محاصره سوخت هستیم و اون رو باید از کویت با قیمت 5 برابر وارد کنیم. زیرا دولت عراق برخلاف قرارداد با سازمان ملل سوخت رو به قیمت شهروندی به ساکنان لیبرتی نمی فروشد. 4. حق مالکیت ساکنان بر اموال منقول و غیر منقولشان در اشرف و اجازه فروش اموالشان زیر نظر سناتور توریسلی نماینده قانونی آنان باید تضمین شود. 5. اعلام پناهندگی کلی پناهجویان در لیبرتی از سوی کمیساریای عالی ملل متحد به عنوان یک اقدام بازدارنده در مقابل تهاجمات دولت عراق باید هرچه زودتر اجرا شود. 6. و سرانجام برای ممانعت از یک فاجعه دیگر کمیسر عالی حقوق بشر را فرا می‌خوانیم که یک تحقیقات مستقل درباره قتل عام اشرف را در یک زمانبندی محدود در دستور کار این کمیساریا قرار دهد. دولت آمریکا و خانم اشتون باید این موضوع را به دادگاه لاهه ارجاع دهند. دوستان عزیز، آخوندها می‌خواستند مجاهدین را ریشه‌کن کنند، اما در همان روز 10 شهریور با امواج حمایت‌ها و عواطف مردم ایران نسبت به مجاهدین و دلاوری اونها مواجه شدند و به همین دلیل خود را به شدت در تنگنا یافتند. در مقابل همین حمایت‌ها حالا آخوندها به جعلیات ابلهانه‌تری رو آوردند تا تقصیر قتل عام اشرف رو متوجه خود مجاهدین کنند. میگویند این که دشخیمان نخست وزیر عراق به دستور خامنه‌ای اشرفی‌ها را قتل عام کردند مقصرش خود مجاهدینند که فرار نکردند، تسلیم نشدند و ندامت نکردند و انزجارنامه ننوشتند. ریزخواران ولایت فقیه و کسانی که مستقیم یا غیر مستقیم در جبهه سیاسی این رژیمند همین جعلیات را باز تولید می کنند. آخوندها و همدستانشان می خواهند صورت مسئله اصلی در رویارویی میان مردم ایران و رژیم ولایت فقیه را از نظرها پنهان کنند. امروز خواست مبرم عمومی در ایران سرنگونی این رژیم و برقراری آزادی و دموکراسی است. در نتیجه تمام دعوا بر سر کلمه سرنگونی است. سرنگونی رژیم یا کنار آمدن با جناح‌های آن. اصل دعوا نه بر سر اموال است و نه بر سر این که چند نفر کمتر یا بیشتر به خارج از عراق اعزام شوند، بلکه صورت مسئله تسلیم شدن به این رژیم یا مقاومت کردن در برابر آن در هر کجا و در هر زمان است. صورت مسئله خیانت به آرمان آزادی یا وفاداری به آن است.
شما شعار این شهداست. علی‌رغم اینکه با دست‌های بسته و با تیر خلاص به شهادت رسیدند و یا روی تخت‌های به اصطلاح مداوا در کلینیک و بیمارستان، ولی با تیر خلاص مواجه شدند، اما از عزمشون، از ارادهشون، از آرمانشون دست نکشیدند و به استقبال این شهادت رفتند. مجاهد شهیدم قسم به خون باشد راحت ادامه دارد. مجاهد شهیدم قسم به خون باشد راحت ادامه دارد. مجاهد شهیدم قسم به خون باشد راحت ادامه دارد. مجاهد شهیدم قسم به خون باشد راحت ادامه دارد. حالا اگر از آخوندها و پاسداران و همفکران و همدستانشان بپرسید که جرم این مقاومت چیست؟ خواهند گفت جرمش این است که از روز اول به ولایت فقیه نگفت و جرم بزرگترش این است که مقاومت و مبارزه علیه دیکتاتوری مذهبی را لحظه ای رها نکرد. بله، آنچه در محکمه های ارتجاع جرم و خطاست، در محضر مردم ایران عین مسئولیت پذیری مردمی و آرمانی و عین شرافت و وفای به عهد است. همچنان که بارها گفتم اگر مقاومت برای آزادی و تسلیم نشدن جرم است، ما به این جرم افتخار میکنیم. اگر ایستادگی بر حقوق مردم ایران و ایستادگی بر حقوق بین المللی جرم است، ما به آن افتخار میکنیم. اگر شهادت قتل عام شدن و تیر خلاص خوردن در راه آزادی آن هم با دست‌های بسته جرم است، ما برای آن آماده‌ایم و به آن افتخار می‌کنیم. شهیدانش افتخار میکنیم، به لشکر حافظان شرف و پایداری که با فدا و جانفشانی حماسه 10 شهریور را رقم زدن افتخار میکنیم. آری به ارتش آزادی مردم ایران افتخار میکنیم، به تکثیر اشرف و هر قدمی که هر ایرانی آزاده در راستای سرنگونی برداشته و برمیدارد ارج میگذاریم و افتخار میکنیم. دوستان عزیز، هموطنان گرامی، یاران مقاومت، خواهران و برادران و مجاهدانی که در لیبرتی، ژنو، برلین، لندن، اتاوا به اعتصاب غذا دست دادید. خواهران و برادرانی که در ونکوور، تورنتو، پاریس، لوکزامبورگ، واشنگتن، لس آنجلس، ساندیاگو، اوکلند، شمال کالیفرنیا، استکهلم، یوتوبری، بروس، لاهه، روم، کوپنهاگ، اسلو، بروکسل، سیدنی، ملبورن، کامبرا، وین، بخارست و مادرید به تحسن و اعتراض برخاسته اید. پرچم سرخفام اشرف اکنون در دستان شماست. رزم و رنج شما
شما که تاکنون بسیاری توطئه‌های رژیم را در هم شکسته و بسیاری دستاوردها نصیب مقاومت مردم ایران کرده اید، باز هم قادر است موانع را از سر راه بردارد و ناممکنها را ممکن سازد و در اولین گام تضمین آزادی 7 گروگان ماست. کهکشان اشرف با 52 قهرمانش، به خصوص با ستاره درخشانش فرمانده زهره، جهانی را به تحسین و ستایش واداشتند. اکنون آنها به شما چشم دوختند، به شما چشم دوختند تا تلاش و نبرد خود را 52 برابر کنید. 52 برابر مصممتر، 52 برابر امیدوارتر و پرروحیه‌تر، 52 برابر پرتوانتر و 52 برابر رزمنده‌تر. تردیدی ندارم که خورشید پیروزی از حماسه جاودان اشرف و رزم پرتوان شما که ادامه همان راه است طلوع خواهد کرد. سلام بر آزادی، سلام بر مردم ایران، سلام بر همه شما. Madame la Présidente élue, Mesdames, Messieurs, chers invités, avant toute chose, je salue votre arrivée à Genève dans la ville des droits de l'homme. Toutefois, nous aurions souhaité vous accueillir dans d'autres circonstances. Je dois dire que ces jours-ci, nous sommes extrêmement en colère de voir les droits de l'homme piétinés et anéantis. Nous sommes extrêmement en colère devant le massacre sanglant et l'exécution collective et extrajudiciaire qui s'est produite au camp d'Ashraf et qui a coûté la vie à 52 réfugiés menottés. Mais aussi, face aux 7 personnes, dont 6 femmes et un homme, qui ont été prises en otage par ces mêmes criminels, je pense que le 1er septembre était un jour noir pour l'humanité et pour vous-même. Malheureusement, ces crimes ont eu lieu alors que le Comité suisse pour la défense d'Ashraf et de Liberty, dont je suis membre, a souligné
à maintes et maintes reprises, par de nombreuses lettres et autres interventions directes, que la protection des résidents est chaque fois remise en question et qu'il n'existe aucune garantie, puisqu'aussi bien à Ashraf qu'au camp Liberty, cette protection est aux mains des auteurs des crimes commis. Je pense que les droits de l'homme ainsi que les organismes des droits de l'homme de l'ONU, tout comme le Haut Commissariat aux droits de l'homme, ont été trahis. Il faut dire tout de même que ces organismes de droits de l'homme sont dépendants des gouvernements, donc celui d'Irak. Devons-nous penser qu'ils laissaient faire face aux crimes contre l'humanité? Mais est-ce vraiment le cas? C'est extrêmement grave, car les États ne leur laissent pas la liberté d'agir et leur donnent des moyens très limités. En revanche, s'il y a eu des connivences, alors on peut carrément dire que c'est scandaleux. Les vidéos et les photos de cette catastrophe meurtrissent nos cœurs et dépassent la tolérance de tout être humain. Toutes les consciences éveillées ont tremblé devant le massacre de ces réfugiés sans défense, qui ont été massacrés par les balles tirées sur les blessés et les malades dans les cliniques, des balles tirées contre des personnes qui ont été ainsi abattues à bout portant, les mains menottées derrière le dos. Au vu de ces massacres, le plus absurde est une fois de plus, le gouvernement américain et les Nations Unies demandent au gouvernement irakien d'entreprendre et d'assurer la protection des résidents du camp Liberty. C'est scandaleux d'agir ainsi, ce qui équivaut à mettre les loups pour protéger les agneaux. Il est clair que l'armée irakienne est responsable des massacres commis par les criminels du Premier ministre et qui ont pu, en toute quiétude, pénétrer dans le camp d'Ashraf pour massacrer les résidents sans défense et enlever 7 otages sous escorte irakienne. Les États-Unis et les Nations Unies doivent répondre de cela. Cette catastrophe humanitaire ne se serait jamais produite si on avait respecté, en tant soit peu, la prise en charge de la responsabilité des engagements et des promesses internationales et des principes des droits de l'homme. Toutefois, le problème le plus urgent à l'heure actuelle est la libération des otages. Il s'agit de la responsabilité des États-Unis et des Nations Unies d'entreprendre des mesures adéquates pour libérer immédiatement les otages. Ils disposent des leviers nécessaires pour agir en ce sens et vite en précisant que les 20 jours qui viennent de s'écouler depuis l'attaque meurtrière du camp sont 20 jours d'attente de trop. Nous connaissons tout l'historique du régime des mollahs et sommes parfaitement conscients que si les réfugiés sont extradés en Iran, rien d'autre que la torture et les exécutions à mort les attendent. Je me joins à toutes les voix qui s'élèvent de par le monde pour la libération des otages et je demande aux États-Unis et aux Nations Unies d'agir pour libérer immédiatement ces otages. Qu'ils interviennent directement pour que cela soit chose faite. De même, il faut qu'une force de casque bleu de l'ONU soit installée de manière permanente dans le camp Liberty pour assurer la sécurité et la protection des plus de 3000 résidents. Il s'agit de la première des mesures de cette action urgente et nécessaire pour empêcher qu'un autre massacre ne se produise. Autant les Américains que l'ONU peuvent le faire et peuvent lever le petit doigt simplement pour libérer les otages et protéger les réfugiés qui sont dans le camp Liberty. Et qu'il faut en finir avec les bavardages. Les réfugiés doivent trouver asile ailleurs afin qu'ils soient véritablement en sécurité. Ladies and gentlemen, my name is Bob Torricelli. I have spent most of my life in the American Congress, but like you, today I am a soldier without rank in the struggle for a free Iran. . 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
I came 3,000 miles today to ask you a question. Do you feel the rage? Yes. And will you dedicate yourself that these lives were not lost for nothing? These martyrs found the greatest gift of life, something worth dying for. They believed that 5,000 years of Persian history, the struggle, the growth, the sacrifice, the building of a great people for 5,000 years have to mean more than the mullahs and the death and the oppression and the sacrifice. History must have more in store for it than the Iranian people, than what now sits in Tehran. That's what they believed. That's what their lives went for. Their lives had meaning. But here is what the mullahs do not understand. The mathematics of our struggle. For every face you see here, for every life that was lost, 1,000 people will come forward to fight, to struggle, to die, to end this regime. 1,000 people. If you hear my voice in Iran, they died for you to have a free country. These brave souls are on a hunger strike for you to have freedom. I ask you, what will you do today for your own freedom? Take a stand. Take a stand today for a free Iran. That's why they died. And here is what the mullahs do not understand. Not only do their deaths bring thousands to our cause, but for every day you oppress us, for every day you deny freedom, the totality of our struggle has no end. This fight ends only one way. The government in Tehran falls, and the mullahs meet justice. Indeed, I will predict this. And one day we will meet and you will see that it is true. The young man or woman in Tehran who looks upon these faces today and joins these struggles will be the man or woman who one day pulls the lever in the gallows and sends the mullahs to their eternal death. I make that prediction. That person will join this cause today and give their life to this struggle because of what they have witnessed. The people of Iran can fight this fight alone, and we will succeed. But the nations of the world need to ask, one day they will ask themselves, when good stood up against evil, when the future fought the past, when a free people demanded that their government release them from bondage, the nations of the world, the United Nations, are going to have to ask themselves, where did you stand? Where were you when Ashraf was attacked? Liberty was held in bondage. Where were you when the hostages could not be found? And in the name of God, how will you answer this question to yourselves and live with yourselves? We'll win without you. We'd rather win with you. You would be better if you stood with us. Our success is assured. But you need to ask yourselves, should you not be on the right side of history? The people of liberty, you have our affections, our commitment, and our admiration.
In the struggle of every people, there are a chosen few who bear the burden. These martyrs have paid a price. Those in liberty are paying a price every day. In France, it may have been at the Bastille. In Russia, it may have been at the Winter Palace. In America, it may have been at Valley Forge or Bunker Hill. Change does not come easy, and the burden is never spread upon everyone equally. It rests on the shoulders of you in liberty. You are on the front line of Iranian freedom. There is no bounds to our admiration. History will never forget you, and we will always stand with you. Thank God for your perseverance. Thank God that there are such brave people who will deliver finally Iran from its bondage. And to the hostages, if you can hear our voices today in your bondage, we pledge this: we will spare no effort. We will awaken each day. We will end each night with you in our thoughts. It is easy to dismiss justice with all that we have seen. But I do believe this: 3,000 Americans did not die giving Iraq a new life to create a government that takes hostages. The United Nations has not spent its time and its resources administering transition to be party to this injustice. Justice, as they say, may come late, it may be delayed, but it arrives. We are with you, we will find you, and justice will be done. Every struggle has these moments. You will win. You will win. Iran will be free. We have today for this feeling of injustice, for what Robert calls the rage in the heart. You see, when you have a very dark room, no light at all, and you light a candle, a tiny little candle, that little light takes all the space. It is the one you need to brighten all the room. Well, the people of Camp Liberty are our light, our candle in this dark night. They are the ones filling our hearts with hope and with certainty and certitude that we will achieve what is right, freedom for the people of Iran. I was today talking to somebody very special, a woman that has an incredible life. She was one of the victims of apartheid as a woman and as a person of color in South Africa. She's now into a very important position in the UN. I went to see her because she is today the High Commissioner for Human Rights of the UN. And 7 years ago, my mother did the same trip. She took a plane from Paris to Geneva to talk also to the High Commissioner of Human Rights of the UN. And when I was going to take the plane today to come here to be with you today, my mother reminded me how important
that meeting had been. So when I was in front of Madame Pillay, I told her about how important it was for me to be now voicing, like my mother had voiced my case 7 years before, to voice the case of 6 women and a man. 6 women and a man that have disappeared, that are today hostage, taken hostage by the government of Iraq. Of course, the information that we have is accurate and precise. We know that they have not been killed, we know that they are alive, and we even know where they are, just near Camp Liberty. But for a very obvious reason, the government of Iraq is pretending not to know where they are. Like they have pretended not to know that there was an attack in Camp Liberty on the 1st of September, and when everybody was issuing the information and calling the world for attention, the government of Iraq was pretending that there was nothing that was happening in Camp Ashraf. Then after they said that perhaps there was a tank that had exploded. But now, how can we just pretend we don't know when we have the faces, the footage, the video footage, the history of the 52 people that died that day? And because we know that time is of the essence, today we need to take courage in order to be strong, to fight for the 7 that are in the hands of the Iraqi government. Why? Because they are facing the possibility of being extradited to Iran. We know that the plan is to have them tortured and executed. Why? Because they are the light, and because the darkness wants to prevent the light from shining. And because we have little time, we have to concentrate on them, because we need their light to continue shining. When I was talking to Madame Pillay, I asked her to start an investigation on not what happened with the 52 people that were killed, but what is happening right now with the 7 hostages that are alive. She replied to me that she already had called for investigation, and I told her that that was not enough. We don't need to call for investigation. We don't need the Iraqi government to investigate their own crimes. We don't need any other government to investigate anything. We need the UN, the High Commissioner for Human Rights, to investigate where the 7 people of Ashraf are held hostage and how we are going to bring them to freedom immediately. She told me that she had heard your voices in front of the building. She told me that she didn't know before that there were 6 women in that group of hostages, and
that she didn't know that there were hostages. She told me that she wanted me to tell you that she has heard your voice and that she's going to act. But I also asked her to guarantee that we will have a group of UN officials in Camp Liberty from now on. As the UNAMI was present in Ashraf after the events of 2009, now we need the UN to be present in Camp Liberty before Maliki and his accomplices go through their plan, which is to kill all the people of Ashraf. Why? Because they are the light. They are the light for you. They are the light for the people in Iran that are listening and seeing these images and knowing this information, and who are finding in their struggle the answer for their despair. But they are also the light. And I truly think the words I will say, I think they are the light also for the whole world. I don't think I am exaggerating, and I truly want to convey this feeling with you. But you see, the problem is that in all the Arab community, we do not find an organization like yours. An organization that is respectful of the Muslim culture, but that interprets the Muslim culture in its true sensitive exegesis, which is equality between all human beings, not a misogyne interpretation of the Quran. You are the only organization that gives to women their place. You are the only organization that are thinking in bringing to Iran a democracy that is a secular democracy. And you are, I think, the ones that can bring peace to the whole Middle East. I am sure that one day I will see Miriam Rajavi as head of state of Iran. And that day will be a very important day for the whole world, because it will be the day where we will be able to see that the rights of women all over the world will be respected. You are here doing history, and I'm honored to participate in this struggle. Thank you so much. Madam President, Mrs. Rajavi, Excellencies, ladies and gentlemen, let me first express to the Iranian people here tonight, to their families and friends of the victims of the atrocious massacre. We have seen incredible video clip of September 1st, the deepest sorrow and the friendliest solidarity of myself and also of the Italian people. I wish that the inspired words and the enormous courage shown all along the last years by Madame Bettencourt may signify a strong wake-up call to the international community to wake up and put all the lights and all the attention on the situation in Camp Ashraf and Camp Liberty. Just a few days ago, the UN Commissioner for Human Rights, Navi Pillay, stated that every effort must be undertaken to assure the safety of all residents in Camp Ashraf and Camp Liberty. The High Commissioner underlined that prompt and independent
And I would add, internationally monitored investigation must be carried on. These criminals must be taken to justice. They must be punished for the horrendous murders perpetrated against 52 persons protected by the 4th Geneva Convention. Equally criminal was the abduction of 7 residents of the camp to an unknown location in Iraq. And the risk is now enormous of having them thrown to torturers and killers in Iraq or in Iran. When many of us met last June in France on the occasion of the successful gathering of the National Council of Resistance, the appeal was strong and very clear. First, that further violence against Camp Ashraf will not be tolerated any longer by the international community, by our governments and public opinion. Second, that this issue must be kept as a constant priority at the agenda of the EU ministerial meetings. We agreed at the last meeting in June, must be taken at the agenda of the EU ministerial meeting, since the protection of asylum seekers, refugees and residents in areas like Camp Ashraf and Liberty goes much beyond the committing obligations deriving from international norms. It is a moral imperative for a generation, for our generation, which has experienced genocides and massacres which could have been avoided just by caring and paying more attention. If we are not able to respond to our commitments vis-à-vis Camp Ashraf and Liberty, how can we even dream that there will be a day when wider commitments to protect, enshrined in the UN 2005 summit conclusions, will ever see the light? I know that the EU Foreign Affairs Council can make the difference, and it can make the difference whenever others do not speak up on human rights, on humanitarian protection, on massacres or genocide. So let us launch again an appeal from this floor to the European Union as a whole, to the European governments individually, and to Cathy Ashton to take the lead in requesting the Iraqi government the safe release of the 7 hostages who were kidnapped from Camp Ashraf. As a third point, the Syrian tragedy has been taken as a dreadful and cynical opportunity for the thugs who have assaulted Camp Ashraf over the last months and weeks, not only September the 1st, although it was much the worst crime they ever did. And for those who have attempted again to kill, even when the survivors were on their way to Camp Liberty last 11th September. 3 months have gone by since the Paris NCRI conference, 3 months of blindness and inaction, 3 months which have been exploited by terrorist groups which are well known by us all to bring about more casualties and horror, 3 months of warnings and appeals which have been wrongfully neglected or insufficiently listened to. Now it is the time to put an end to all this. Deployment of UN Blue Helmets and UNAMI monitoring team must take place immediately, as for the building of a proper defense structure at Camp Liberty. Paramount importance is to be given to the return of the 7 persons abducted. And let me be very clear again on this. UNHCR has stated, and they quote, 7 individuals disappeared on September 1st and are being held somewhere in Iraq and may be at risk of being returned to Iran. The primary responsibility lies with the government of Iraq. End of quote. I heard already unwanted and unacceptable excuses, such as the violence in Iraq is so widespread that Camp Ashraf massacre and abductions should be seen in that context. Militia and terrorist groups operated far away from any realistic control of the government, and I hear similar tales. We know the truth. The Iraqi authorities must be held accountable. UNAMI should pursue this issue with the greatest vigor. This is a case of UN-protected persons abducted from a camp whose safety was internationally guaranteed. In conclusion, we are not talking about law and order in a country like Iraq facing so many difficulties. We are addressing a more specific issue, the need to respect and abide international obligations which pertain to human rights and life on protected individuals. Never again should the international community be silent or distracted on Ashraf massacres today.
as it had been the case for Srebrenica in the past. Thank you. María Rajavi, amigas y amigos, quiero que mis primeras palabras sean de condolencia, de cercanía, de amistad, de duelo, por el sufrimiento, por la pérdida de vidas humanas, especialmente a las familias de quienes perdieron su vida el 1 de septiembre. La violencia ciega e injusta merece la firme condena, el desprecio de los seres humanos de bien, de la comunidad internacional. Por ello, deseo expresar mi firme condena, mi rechazo más absoluto a los hechos que hemos visto sucedidos en el campo de refugiados de Arraf. Esos hechos tienen que ser investigados, tienen que ser depurados. La comunidad internacional y especialmente Naciones Unidas tienen que tener el liderazgo para que se investigue, se aclare, se establezcan responsabilidades y quien lo haya hecho pague por ello. Estamos en Ginebra. Ginebra es la casa del Consejo de Seguridad de los Derechos Humanos, del Consejo de los Derechos Humanos de Naciones Unidas. Aquí en Ginebra y desde Ginebra debemos reclamar una vez más que la defensa de los derechos humanos, que la garantía de los derechos humanos es una tarea de toda la comunidad internacional. Los derechos fundamentales son universales y allí donde haya una violación, un ataque a los derechos humanos, todos los países y todos los seres humanos nos sentimos compelidos y debemos responder. Por ello confío que este acto y estas voces sentidas sirvan para que haya un antes y un después, para que lo sucedido el 1 de septiembre en el campo de Arraf no sea un episodio más de la larga lista de episodios que hemos conocido de violencia sobre el pueblo de Irán y sobre tantos pueblos de la tierra. Firme condena, investigación, responsabilidades, liderazgo de Naciones Unidas, compromiso de la Unión Europea y, por supuesto, de Estados Unidos. Y, además, una movilización para liberar a los rehenes que impunemente están sufriendo seguramente un calvario absolutamente intolerable. Movilización para liberar a los rehenes. Una movilización que ha de ser y que ha de llegar desde todos los lugares. Utilizar la vida de un ser humano, de 6 mujeres y de un hombre, para negociar, para asustar, no puede dejarnos impasibles, ni puede ser consentible.
tiene que dar lugar a una respuesta contundente de quien tiene esa autoridad, y la tiene Naciones Unidas. Se la hemos dado todos los países y todas las sociedades del mundo para que cumpla con su misión. Y después de lo que ha pasado el 1 de septiembre, no podemos dejar que las cosas sigan así en el campo libertad. No podemos dejar que no haya un compromiso a fondo, inmediato, urgente, para proteger a las personas, para que haya una presencia vigilante de Naciones Unidas, para apoyar a aquellos que están amparados por las convenciones internacionales, a sus compatriotas, a sus amigos, a sus familiares. En pocas ocasiones de la historia la libertad se ha regalado, se ha conquistado, casi siempre. Pero tenemos razones para la esperanza, para pensar que el futuro avanza en una dirección de progreso, más capaz de extender, de irradiar, de llegar hasta el último rincón de la conciencia de la inmensa mayoría de los ciudadanos en todos los países. Y no tengo ninguna duda que esa conciencia en favor de la libertad, de la democracia, está presente, latente, en la inmensa mayoría del pueblo de Irán, y que ese sentimiento y esa lucha se llegará a lograr, y veremos un Irán, una tierra de la que os podáis sentir plenamente orgullosos. No tengo ninguna duda. Yo les pido que confíen. Les pido que confíen en las democracias de Europa, que confíen en Naciones Unidas. A veces es desesperante y parece que no llega a tiempo y a fondo, pero ha costado mucho construir un sistema como el de Naciones Unidas. Tengo el convencimiento de que van a actuar, que el secretario general no va a dejar los hechos del 1 de septiembre en el cajón, en el olvido, y que se va a proteger con más contundencia a todas las personas que están en el campo Liberty. Desde luego, los que estamos aquí arrimaremos el hombro para que sea así. Desde el recuerdo, desde el dolor, desde la condolencia, les deseo fuerza, ánimo, compromiso en su lucha. Pero que sepan que el tiempo de la libertad está a nuestro favor, que la historia juega a favor de la libertad y la democracia, también en Irán. Gracias. Madam the President, brothers and sisters in liberty, I spoke yesterday in the Palais des Nations and I explained how it's impossible for anything to happen in Ashraf without the direct involvement of the Iraqi authorities, police, army, and
the military police. Nothing could happen without the express authorization and participation of the Iraqi army and police. So please, do not buy these stories that the government of Iraq doesn't know what happened. They did it to me in 2011, 8 April 2011, while the massacre was taking place in Ashraf. On Friday morning, 8 April 2011, I went to the house of the National Security Advisor, who is in charge of Ashraf Committee. I urged him to give the instructions to stop the massacre. He said to me, nothing is happening, and stop spreading rumors. This pattern of conduct is very well known in Iraq. It's a pattern that has been documented. So now when I say it's impossible for anything to happen in Ashraf without the knowledge of the government of Iraq, I must add, nothing could happen in Ashraf without the knowledge of UNAMI. And the simple thing is, I went through it on the ground. I knew the night of 7, 8 April what was happening. Communications in Baghdad, particularly on a Friday, were impossible. So this is how I went and knocked on the door of the National Security Advisor. Urged him to stop it. When he tells me nothing is happening, what does that mean to you? And 3 days later, I managed to get into Ashraf. And I did the body count. And I came back with a report. And I went to all the authorities involved in the Prime Minister's office. They were in the meeting. And I said to them, here is the report. I personally counted 28 bodies. They looked at each other. They looked down. Nobody looked me direct to the face. So today, I'm going to repeat this. I'm going to say, I explained yesterday in the Palais des Nations the whole situation of Ashraf, and I'm telling anybody who doubts what I said, if they could question it while looking at me directly, face to face, eye to eye. Nobody could do that, because they know I'm right, because I know the truth on the ground and in the political sphere. Now let me tell you, a lot of people don't seem to know the mechanism of the United Nations. And this is why they believe in the United Nations, that it has miracle solutions. I tell you, UNAMI is not United Nations. UNAMI is a political organization within the United Nations. When I say political, it means it's not a humanitarian or a legal, or it does compromises. It compromises human rights for political expediency. I lived this for 3.5 years in Baghdad. I always begged everybody, please, our mission, when it comes to human rights, we cannot compromise. But unfortunately, this is the case. Human rights are compromised for political expediency. So now I also challenge whoever tells me that the 7 people abducted are not in the airport. I know the pattern, how it's done. And I know lots of cases where people are taken, put away, incommunicado, no records. And the easiest way to make somebody disappear is to arrest them,
do not register them at all the detention places have no registration office. So people who are not registered and kept incommunicado, you cannot detect them easily, you cannot find them. They easily disappear. So this is why I urge UNAMI, my former colleagues. I know they could do it. I urge the acting SRSG, my former colleague, Georgi Bustian. Please go tonight, not tomorrow. Go tonight and check them. You know where they are. If you leave it till tomorrow, they will be placed elsewhere. And I experienced this. I experienced this. When the 36 in 2011, where they were moved from Al-Khalis to the green zone in Baghdad, I was the only person who went to visit them. And because they were so approximate, so near to my residence, so I said to them, now you are my neighbors. I will visit you every day. Next day I went back to visit them, they disappeared. It took us another 10 days to find out that they were in El Muthanna in the airport. So please, my colleagues, my former colleagues in UNAMI, if you move tonight, you will save life. So I'm really, really concerned because I know the whole issue is to punish all Ashrafis for the fact that they have not separated themselves from their organization. The relocation plan, which I initiated, the relocation from Ashraf to Liberty, was to make sure that in the process the organization is disbanded, and in the process everybody will say enough is enough, we are going home. So that was the main purpose of relocating the residents of Ashraf to Liberty. But to their disappointment, to the government disappointment, nobody defected, nobody left the organization. Their move to Liberty brought them together more than ever. So this outraged everybody in the government of Iraq and in Iran. So what's to do now? They've done everything to disband the organization, they failed. Now is to attack them and to eventually eradicate the whole organization. For the Iranian government, the issue is the leadership in Ashraf, and they estimated 200 people. They must be arrested, extradited. So, again, I will urge my former colleagues in UNAMI, please take action tonight, not tomorrow. Thank you. Madam President, ladies and gentlemen, thanks for inviting me. For me, it's an honor to be here
and to support you and to honor your casualties of Ashraf. Ladies and gentlemen, we are meeting again and again in Paris, Berlin, or today in Geneva, demonstrating our support, our solidarity, and empathy with your comrades at Camp Liberty. And now for 7 hostages as well. In the meantime, we have witnessed 5 massacres against your friends at Camp Ashraf and Camp Liberty. The last one with 53 victims, brutally murdered, handcuffed, and shot in their hands. A politically motivated killing by announcement. I call it killing by announcement because foreseeable. The government of Iraq is responsible for the security of all residents. But so far, the Iraqi government has not protected the residents at all. Therefore, the Iraqi regime is responsible for the massacre. Everybody knows how close President al-Maliki is with the Iranian regime. Everybody knows about the strong ties between the Iranian Secret Service and the Iraqi government. The government of Iraq is accountable for the crime at Ashraf, and it is accountable for the fate of the 7 hostages as well. Ladies and gentlemen, after every massacre, we are writing letters, petitions to presidents, prime ministers, ministers, to the Secretary General of the United Nations, to the High Representative of the European Union, again and again, asking for protection of the people at Ashraf and now of Liberty and for asylum in Europe and North America. Public demonstrations and meetings are organized, as today, demanding protection and support for the hostages and the asylum seekers at Liberty. We need immediate actions. Actions to free the 7 hostages as soon as possible before they are extradited to the Iranian regime or killed. We need actions to protect the people at Liberty as long as they have to stay there. So far, United Nations has badly failed, leaving the camp residents completely unprotected. Why does UNHCR the interviews not within Camp Liberty, but outside? It would help the residents to be protected, to have the interviews within the camp. Why has the United Nations never considered stationing blue helmets at Liberty? The US in particular has failed, and the Europeans are passive as always. The Iranian regime has only one interest: to annihilate all of them as soon as possible. We have to fight for the survival of all people at Ashraf and for the 7 hostages. It is our duty, and we should never give up. Don't give up your hope. There are sometimes dreams, but sometimes dreams get realistic. And this, I do believe that the Iran will be once again a free country. Thank you. Madame Rajavi, signore e signori, cari amici della resistenza iraniana, nella mia qualità di Presidente del Comitato dei parlamentari a favore della resistenza iraniana,
È oggi un onore essere di nuovo qui con voi dopo la straordinaria giornata di 3 mesi fa a Parigi. Prima di tutto vorrei esprimere le mie più sentite condoglianze alla signora Rajavi e ai familiari, quelli che si trovano qui e quelli che si trovano a Liberty, per i 52 eroi caduti, decimati il 1° settembre scorso. Il nostro ministro degli esteri, Emma Bonino, ha già condannato fortemente questo crimine e ha chiesto le garanzie per la tutela dei residenti di Liberty e anche un'indagine tanto indipendente quanto esauriente. Le menzogne e gli inganni del governo iracheno. È arrivato il momento di una denuncia forte verso questo governo tirannico. In questi anni e nei 5 eccidi compiuti, i residenti hanno più volte mostrato con ampie documentazioni le menzogne dell'Iraq. Le hanno mostrate alle Nazioni Unite, agli Stati Uniti d'America, all'Unione Europea. Ah, se essi avessero prestato attenzione a questi documenti e a questi avvertimenti, probabilmente se avessero capito quelle nefaste intenzioni del governo iracheno, oggi forse non piangeremmo questi morti. Dopo il crimine del 1° settembre, il premier iracheno al-Maliki negava ogni azione ad Ashraf e lo diceva quasi come se fosse una lite interna tra i residenti. Pensava che non uscisse nessuna foto filmata dal campo per fare vedere al mondo quello che era accaduto. Ma in era di internet ciò è perlomeno ingenuo e quindi nessuna sorpresa se i filmati sono finiti nella rete, come avete visto. Poi, quando la resistenza iraniana ha svelato il rapimento di 7 persone e quante molte organizzazioni dei diritti umani, il Parlamento europeo, l'Alto Commissariato dell'ONU per i diritti per i rifugiati, parlamentari di tutto il mondo hanno chiesto la liberazione dei 7 ostaggi, l'Iraq ha dichiarato che i 7 erano stati colpevoli di aver resistito alle forze irachene e quindi di fatto addebitando la colpa ai rifugiati. E cioè che le bugie hanno le gambe corte. Il Ministero, nel giustificare l'azione dell'Iraq, aveva dimenticato che il suo primo ministro aveva negato quell'azione dicendo che mai le forze irachene erano penetrate ad Ashraf. Stiamo parlando di un governo il cui responsabile, al-Maliki, è privo di ogni sincerità e non dice mai la verità. Da anni essi hanno la responsabilità del sangue di almeno 120 residenti. Al-Maliki è del tutto inaffidabile. Non si può avere fiducia in lui e nel riguardo della protezione di Camp Liberty. È come affidare un agnello a un lupo. Non si può assolutamente affidare a lui un'indagine sui crimini commessi da lui stesso. Il reo e il giudice non possono essere la stessa cosa. Gli si deve dire con toni fermi che oggi e non domani deve liberare gli ostaggi. Gli si deve togliere Campo Liberty. La responsabilità della protezione del campo deve riguardare gli Stati Uniti d'America e le Nazioni Unite. Gli si deve dire che non si permetterà che altra soluzione se non che i caschi blu si stabiliscano a Liberty, altrimenti ci saranno ripercussioni politiche ed economiche da parte dell'Unione Europea verso l'Iraq. Mi avvio alle conclusioni. Io comprendo, e l'Italia con me, che questo incontro è molto significativo, molto, in quanto è stato organizzato non casualmente in prossimità della sede internazionale dell'Alto Commissariato delle Nazioni Unite. E quindi oggi
nella qualità di Presidente del Comitato dei parlamentari italiani a favore della resistenza iraniana, chiedo alla Presidente dell'Alto Commissario delle Nazioni Unite, la signora Navi Pilar, di fare pressione su al-Maliki e sull'Iraq per far sì che vengano liberati subito i 7 prigionieri, fra cui 6 donne, rapiti in occasione dell'attacco al campo base. Chiedo di fare pressione sugli Stati Uniti chiedo di fare pressione sul governo degli Stati Uniti d'America e sull'Unione Europea affinché i 7 prigionieri non vengano consegnati all'Iran, così come è invece nella volontà di al-Maliki. E soprattutto chiedo che l'ONU formi una commissione di indagine che attraverso imparziali ricerche e documentazioni faccia la luce sulla verità. E la verità per definizione è uno. Non c'è relativismo etico che tenga. La verità è una. E su questa unica verità, se emergeranno le responsabilità, cose di cui tutto il mondo civile è certo, dovrà avvenire la richiesta di condanna presso il Tribunale internazionale dell'Aia. Su questi punti saremo inflessibili e puntuali. Ce lo chiede il sofferente popolo iraniano, ce lo chiedono coloro che hanno dato la loro vita per la libertà, ce lo chiedono tutti coloro che hanno speranza in un mondo migliore. Viva la resistenza iraniana, viva la libertà!